Mipite jouse, Thadou chate jouse, nikho pha. Nikho pha. Nikho pha eipeuva, Pathen thangvahna sangpen ipeuve. Eingailu ka Pou thengtah Pathen, nalungsetna chanpha neichan uva, vannoi mihem ahijat lah a, Thadou chate, nangin chanu chapa neisem uva, tunia kajat kanam kakhansan dan ho, huhdohna le vetsahna nikho, tuni chan gei jong loupi tah neimusah uva, nachami hijat hilaiya neikikhop khomsah thei jeh uvin, kakipah uvin hiche ho jal in nang kathangvah uvin ahi. Ahung kikhom mipi jouse hun chibai. Ni thum channa Thadou Culture Festival hun 2016 imu thei tah jeh uvin Pathen thangvah in um hen. Chuteng le tunia VVIP teng le Chief Guest, ateng le MDC member ahin, chuteng le mun chom chom a kona district dang a hung, state dang a kona hung a, ateng le Myanmar a kona jong hung mi um ahin, amaho jouse jeh in jong kipa thu isei kit uvin ahi. Vangset umtah in, tunia i Chief Guest ding u, Deputy Chief Minister Pu Gaikhangam chu Delhi a a program akin asei thei lou jeh in ahung thei tapon, mipi in hethem u hitin, ama khel in tua Pu Ngamthang, Honorable Minister, IFCD, Printing and Stationery, ama in Pu Gaikhangam panmun eilopi diu ahin, ama jong kipah tah a eisanpi jeh uvin achunga jong kipa thu isei kit uvin ahi. Go le dai kai ding ham ina ti uva kinep, ikina gel jing u chu. Aphat cha cha in nisa san, go ju lou hile, i ground u kikhop lou hung ki khu ding, vutvai a kitung jeng ding ahin, hiche jong hi go ju jong hi phatthei bohna khat ahi tin lau hitin, tuni, ani thum ni, tarik 6 a pat a festival in man u, tuni tarik 8 ni geiya program ho hoitah cha la thei dingin mipite bon uvin ikitem kit uvin ahi. Thu jong tam sei talouvin, nabonchauvin, nute pate, toh ding, tham ding, khoh tahtah nadalha uva, i Thadou Cultural Festival akhatna, Hun Festival iti uva nahung sohkei thei jeh uvin, nabon chung uva kipa thu le jana, Thadou Cultural Festival Organizing Committee thakhel keima secretary in, avel vel in kipana thu kahin phong kit in ahi. Kaseina hichan chu hintin, program hoitah cha lhah diuvin jong mipiten pan la cheh ute. Please increase the volume. Honorable IFCD Minister Pu Ngamthang Haokip, Chief Guest of today's function. Honorable MLA Pi Nemcha Kipgen, Honorable Chairman, Sadar Hills Autonomous District Council, Pu Haokhulan Hangshing, Honorable Vice Chairman, Sadar Hills Autonomous District Council, Pu Thangjakam Misao, VVIP ho, haosa ho, chuteng le Organizing Committee ho chunga avelin kipa thu kahin phong e. Nikhat nia Thadou te thusim chomcha isei u chu, avelin abonchan sei kit tapong kating. Hiche nia isei ho lah a, phabep khat kaga vel sei nom aumin, ajeh chu nikhat ni kihoulim nau chu mi tamtah in comment bol aumin, ahin seise jong, ahin seipha jong, ahin dem a jong aumin. Hijeh chun themkhat hilchetna jong kape nom in ahi. Chujou teng chule, hun kiti hi ipi jeh a iman ham ti, hun thusim chomcha jong kahin sei nom kit in ahi. Amasa nia kasei chu, newspaper hon jong ahin phong khel uvin, hun kiti chu significant ni asei uvin, hun significant hilouvin, a celebration significant chu kasei joh ahin, ahun significant dan in ahin sei uvin, aphamo thuvin, hijongle chuchu kingaidam u hitin. Khatna a, eiho Thadou miho hi Senlung kiti, Chandel, Khomunlen, Kholmunlen khosunga khul itiu chu hilai a chun aume itiu ahi. Mi tamtah in ihung kondoh nau hi China ham, Burma ham, Germany ham, America ham, Israel ham hisah teitei ding itiu ahi. Ichennauva ikonna imu louva hi, ichenna louva konna mu ding kiti chu koipa ngaina jong ahipoi. Hia chu lekhathem ho, miching mithem hon ahin kholto uva, ikondoh nau chu Chandel gam a aumtai ti chu scholar ho mi tamtah in akhol a, jan hi kasei banga chu Manipur University, chuteng le mun dang dang a DM College a anthropologist, historian hon jong ahi, adih, hiche lai mun a chun Paleolithic phat lai in mihem ana cheng mong mong e ti chu proof abol tauve. Amahon jong keiho chenna ahi ana ti pouve. Ahile eiho chenna tilou adang aumpoi. Ajeh chu nikhat nia kasei banga, lhumlam, sahlang, lhamlam, gamtin a kou chu achaichaina hilai a chun aume ti chu inop diu ahi. Inop lou uva ahile, kum 70,000 Thadou ho, Thadou mi ho hung konna chu hol jong le imu lou diu ahi. Ajeh chu mi jouse hi migrant, kichou lele, kitol lele jeng ahiuve. Itahsan diu chu, hiche chu inop lou diu ahile, Africa jonga kona kondoh ihiu, khat itahsan diu. Achuti loule mi jouse hi Pathen sem ahi tia itahsan diu. Hiche teni itahsan lou diu ahile, adang chu tahsan ding aumpon ahi. Ajeh chu mi jouse hi muntina um, ana umsa soh kei ahi. Hia chu eiho hilaiya ikondoh nau chu, tuni tuchung Thadou Culture Festival a kona Thadou miho hi Manipur a peng Chandel kiti gamsung, Tengnoupal gamsung, Kholmunlen kho, Khul itiu, Senlung kiti muna peng ihiuve, ti chu avelin kahin seinom e. Ani channa a, jan nikhat in jong kasei tan, mi phabep khat chun, lhanglama ahiloule, lamkai len dang dang ho, thusei kalna a seiyin eigel jong um intin, ken koima kanel pon, kamudoh ho chu kasei ahi. Manasseh, Manmasi chate itiu jong chu, nikhat in kasei tan, eiho eimi lah a, Kukite lah a, Professor sangpen a inei u chu, Professor Laltena ahi. Aman scientifically, historically, eiho Manasseh chilhah ihiuve ti proof na dinga sum le pai sang a sang a suhmanga ana khol ahi. Scientifically proof amu jou poi. Thisan test abol in amu jou poi ti chu kasei ahi. Hijeh chun ken koima demnan kasei poi. Chuteng le, Kuki tribe ho lah a Chiru, Kom kiti ho khun, Manmasi atiu khu, leiset ati nau ahi. Hia chu Manmasi chate kahing nauve itiu hi, leiset a peng, leiset a kisem mi ho, mihing ho chu kahing nauve tia kila ahi. Hichan chu seiyin kating, Thadou te thusim chomcha isei u hichan chu ngang kating, abana hun itiu hi ipi ham itia ahile, muchituna lha sunga kimang, Thadou mihon phuisap, doisap, chuteng le khosung kihouna, khosung chondan, kivaihomna, muchi chivo phatthei abohnau nikho chu ahi. Eiho dinga, Thadou mite dinga hun kiti hi, nikhat nia Chavang Kut sangin athupi joi kati le, mi phabep in, achi chu dihmo asai, ahinla athupi joi kati kit nom e. Chavang Kut hi Kuki tribe jousen iman khom u ahijeh chu athupina chu aum nai. Ahinla eiho Thadou chate dinga hun kal a festival thupi umlou ahi. Ajeh chu hiche nikho hi iti phat a kimang ham itia ahile, April, May, Thadou pao a isei ding ahile, bu tu jou, chang git jou, bu git jou, va hiche kimang ji ahi. Hiche chu April ahiloule May lha sunga um ji ahi. Hiche nikho teng hile Chungmangpa itiu, i Pathen u hi, head of the family, insunga mipan, Chungmangpa alhai ni, ahou ni ahi. Hun nikho teng hile, kipat nikho ding teng hile, khosunga hangsampu, ahiloule khosunga haosapun, anganse penpen chu, kem chunga dingdon ding, kholhang asap ding, khomi ho akigotsah ding ahi. Angaicha jouse hi anikho hung lhin masanga, kibol khoma, kisukhom a, insunga tucha pun chu ho jouse hi, kontupsa, khopam a akoi ahi. Nikho masapen ni hi muchi lhakou ni akiti. Hiche teng chule minu ho lou a cheuva ana, alou natoh nau muchi cheuva. Aga keh ho jouse chu khat khat aga la uva, thempu athenso sah u ahi. Nutun kiti jong aumin, Jechan kiti jong aumin, Phit kiti jong aumin. Muchi hung kipoh jouse chu laiya inpi a kikoi, sut laiya khu kikoi khoma, thempu pan, hiche a chu muchi jouse phatthei aboh ahi. Chujou tengle, doibom jep ni ahi. Mi insunga mipan Pathen alhai ni, doibom ajep ni ahi. Hun kiti hi alhom penin ni thum akimangin, asao penin ni sagi akimange. Thadou miho chonna a kidang tah khat chu number sagi kiti hi tanglou hila muntina kimang ahi. Hia chu ni sagi chanin jong akimange. Hun ju neh ni aumin, vohjal ni aumin, hun voh kiti jong aumin. Salu belpeng kikhop iti uva isei u hi, hun tengle salu belpeng kikhom ahi. Haosa ho don ding ju achom aumin, Khosung mi ho, nungah gollhang ho don ding ju achom chom in aumin, ju jat jat akikoi in, ju jao, ju kho, ju lhang ju, ju tho, kiti ho jouse jong aum soh kei in ahi. Ani khodang ni ni le, akang tha ni, atol op ni kiti ho jong aumin. Belpem ju kiti jong aumin. Chuteng le, doibom jep hi tuchapan ajep ahin. Hiche natongpa tuchapa dinga hi satui pen kinehsah ahi. Inneipan akang kithatna, hiche akang chu insunga minun asem. Agu heh bang lou hela, akang chu kihonpi a, mipa chun achangseh a koima suboi louna muna aneh ahi. Chuteng le doinoiya din kiti jong aume. Doinoiya din hi koitabang themmona nei chonse um ahile, doiphung noiya chu kidinsah a, thempun ama chu alhai a asuhtheng ji ahi. Hichun hiche adang tamtah chon ho jong chu aumin, hiche ho jouse jeh a chu Thadou mite dinga hun kiti hi New Year kumthah kipat ni ahin, insuhtheng ni, mipan Pathen alhai ni ahi. Hiche nikho hile kum lhung keiya insung mi chu damthei dam, dammo dam ti phun kisan ni, kivet ni ahi akiti. Kei sei ahipon, kamu dola kasei ahin, kapu kapa gaona pha hen, kakipah e. Chingtang Cultural Troupe stage a i kou uve. Thadou te lam a Sagol Kengkhai lam kiti hi athupi loi tah khat na, pu le pa ten, khangthah ten jong thupi tah le loupi tah in anei jin ahi. Kengkhai lam, Thadou te lam hi ahung kipat dan le hilchetna anoija ahung kinei jin ahi. Masanga Jangmo Thadou kho a chen nop lai u chun, mulaopi, mulen khat le ngalchang khat ana lang in, mihem asugenthei hih e. Hiche ngalchang atha niu hin mihem akipah behseh jeng un. Hiche Sagol Kengkhai lam hi hung kipan ahi, tin pu le pa te seison ana kijai. Hiche a kona chu tuni chana hiche Sagol Kengkhai lam hi Thadou chona lam khat a umdoh ahitai. Sagol Kengkhai lam a kona mudoh thei khat chu thil khat lunglut tah a thupeh keh hon akeng akhai toh thei jun, chutobanga chontoh thei te, min avet nom in, achung uva mi akipah in, mi lungset, mi ngailut achang uve. Functional President a eipanpi u Honorable Minister IFCD Pu Ngamthang Haokip stage a eikou uve. Ama hung doh toh kilhonin mipiten khut beng u hite. Tulai hi thusei la sa ha le ta. Thusei lou lou jong kipanpi a. Mobile a kam tina kithot le le khang hi hin. Kei vang chun mobile kiti hi off le on ma het lou kati. On le off sese khet message jong kaban lou, message jong kathot lou. Tulai hi comment tamtah tah hi akija jin. Kan tuna ken kasei di hi. Thadou Cultural Festival bolna uva kalunggel hel khat hi. Tua seidoh nom e. Streaming a dia ka sol tu. Sei khilam na phalam ngen lau tin. Thadou culture ni bol ho hi. Eiho Thadou chate dinga kinungtona khantouna machana hi ngen gel u tin. Hiche hin. Eiho lekha them, mijing le van dang ka ngam khou in. Dana asi, khat pina sei le, tuna sei chu. Hiche chu ichan ka ti ham ti lam ti chu hon comment pe thei poi. Mo lekha them ho in, record na sei u hi. Ama sei jeng chu hin ham, ama tabang lekha them dang dang hon ipi comment apeh kit le ham ti chu akihet thei poi. Aman aseina hi, eiho Thadou chate hi, hung kondoh nau hi, Khormun Len, Chandel District, Chakpikarong Sub-Division, tutupa Pu Holkhomang Haokip in ahaosatna kho semtu Khormun Len chu, eiho hung kondoh nau hi tin. Chakona chu hung khol kit nau hi, Kholjang Kholkip kiti hi chang hi thei ta. Kholjang Kholkip ma hi, hung kikhop kit nauva, hiche Manipur lengpa, hichea jana sei, haosa ho, dia Haokip haosa ho hi, loikhat pa, Ronjang pa, hoilai lai ta, Thingkhang kama, Manipur lengpa Haokip haosa ho tamjo hi, anga sa hi, ti chu, amin ho ahin phong in, Chasat pa, Loikhat pa, ati ho chu. Hiche chu, eiho Thadou te hung kipat nau, hung kondoh nau thusim ahi. Hiche hi, eiho adi boi ti ki comment thei lou hi, min record a sei hi. Hiche hi, kei vang chun record thu ahipon, ken kana het dan a chu, eiho Thadou te hi, kaneo lai a, kapu te, pu te hon ana thusim ana sei la ana sei hi. Eiho Thadou ho la hi, Thadou ho la hin, Sillou hi chungnung pen in tin, Chasat te kholai a solai chang in, leisel adel uvin, akholai a kijot uvin. Sillou, Sangnau te Sillou kiti hi. Eiho Thadou te la ama hoi mi upa te na pi sa Chasat te kholai a suna meisel bang ahi, meisel te ha. Meikong a doma vale ahi ve ti hi, kaneo lai chun, thusim a, kana ja ji. Kacha lekhabu a kisei pa hi le hin, hiche le hin, ahi kit le hin e. Hiche hin, eihon, Thadou Cultural Festival bol hi, aphalam tah, i a lai sei diu hin, lekhabu a kisei thu kisei ho hi, la khel uva le, phalou ding ahi. Ken kala dan hin, Thadou hi, Thadou jouse hi, Thadou pao Thadou jouse hi, Thadou hi kiti ken kala hi. Thadou na khu lung chu mi um nante. Hijongle, Thadou hi hahsa uva le, Kuki hat ahi ti ken kala hi. Chule, eihon Saipikhup le Thangnangpon hi, nampon, nampon iti uvin. Ken vang hiche, adih a kala lou mo mo hi. Saipikhup le Thangnangpon kiti hi eihon, Thadou pondum iti diu ahi kati e. Ipi ham itile Saipikhup le Thangnangpon hi eihon nampon a isei kal seu chule, ahithei lou ding tamtah khat um ahitai. Naga ho khu Naga kiti uve, a nomenclature khu. Ahung Tangkhul ho pon jong khu Naga pon. Mao ho pon jong Naga pon. Liangmai ho pon jong Naga pon. Apon a Naga kikhai sa sese chu apon khu Naga pon kiti e. Eiho jong Paite ho pon jong eiho Kuki pon a isei ding ahi. Gangte ho pon jong, Simte ho pon jong, hichu Kuki pon a isei ding ahi. Eiho apa Saipikhup le Thangnangpon hi Thadou pondum iti diu ti, ken kala dan kati ahi na. Chuche chu a Thadou ho hi Kuki laitah chu idin chah kheu le, eiho tama Thadou hi Paite, Gangte, Simte, Hmar hi chu jouse hi Naga hilou jouse pana Kuki hi mai. Chuche ken Phungyo Thangte ho koma kasei in, o, Kuki hi ve kati ji. Kutna, Chavang Kut, kutna kei ha pana kapanna hi ipi ham tile, eiho Kuki ho hi, Aimol ho jong, Chothe jong, Lamkang ho jong khu, Chandel District a khu, bona Kuki hi u nei. Politics a hat ma behseh phat uva hi, Naga ho hat jeh a chu, Naga kisu thu hi, Chandel District khu hon, Kuki hon in lo neo le, politics a hon neo le, abona khu, Kuki soh kei ding ahi. Hiche chu ho hin, a Thadou ho hin, a Kuki chu achom bai kila uva, idin chah kheu le chu, midang ho chu hung lut thei lou ding ahitai. Chuche Kuki kiti Naga tabang ahitai la diu. Eiho hi Kuki la hi, Thadou kiti hi, tribe khat, group khat hi bata hi kila ding u ahi. Kei kala dan kasei hi. Chuche chu hon, Thadou kiti pau hi, kihat ngai Thadou hi ibol ding u ngai ding. Chule Thadou sunga jong hi, ikitoh thei pouve. Amidang kichom koi doh tale. Keiho Haokip ho hi, Haokip hi phungkhai sagi khin. Haokip la Thadou ha pana pang hi. Keiho Phungsong kiti le, Tellang kiti. Phungkhai ni hi Thadou ha pana kapang hi. Adang ho hi Chahsat te hin, keiho la, abulpi Chahsat te hin. Haokip hi Thadou ahipoi ti kino hi. Ada keiho Haokip, midang tu theilou ba hi, keiho Haokip jong hi. Iti kei hung tong kikhe theilou lai hi. Haokip hung phatah a kakihou phat lou le. Tujong Haokip Student Organization ho thusoh chu jao le tin. Haokip Student Organization ho. Haokip ho jouse chu Thadou a sei kit lou le. Thusoh a soh le. Amidang tilou Haokip Association kikihou tu theilou lai hi. Pu Soso koma kasei in. Haokip ho hi. Nupa te Chahsat te jaona phatah a kakihou phat lou le. Eiho Tellang le Phungsong sese kipui hi. Pasal le mi nuisat a um diu ahi ti jong kasei in. Hitabang a chu Kuki society a hi Thadou group ho hi. Koi koi hi Thadou theng hi jong, Thadou theng lou hi jong. Hoitah a kihouto sena Thadou hi phatah kei a hi. I kipang u ngai in hi. Thadou hi phatah a pan lou a le Kuki society khangtou lou le hi. Ajou a lam ho chu. Simte Gangte ipi ham Manipur University a lam ho chu. Hiche chu Kuki lam iti diu ahi. Ipi ham tile Kuki society a apang ho jouse chu lam khom ahi un. Just ken eimi ti hi mang hih un kati, hoilai a kachen kasei. Eimi kiti hi a meaning artha aumpoi. Meitei pa ho, eikhoi kiti nahilou ham, eimi kiti, eikhoi. Eikhoi kiti chu, ipi ham identity chu umlou e. Eikhoi kiti nahi. Eimi kiti, eimi ti chu koi ham. Thadou hi, eiho Thadou hi, eiho Thadou kiti hi ati. Thadou hilou hon, Vaiphei hon Vaiphei kiti ding, Gangten Gangte kiti ding, Simten Simte kiti, Hmar Hmar kiti ding. Eiho bona Kuki ti hi. Eiho, eimi ti hi, hoilai chu eimi ti, a meaning aumpon e. Hiche a kei vang chu, hoilai hi jong, organization hi nang ipi hi jongle, eimi, eimi ti hi ti dau ten. I kiloi khom lou in. Apex body a chun, Kuki tai bol le bol u tin, chujeh lou chun, eima Pakai, Pakai ahin, identity kisei le hin, phajou ham ti kagel dan kasei hi. Jesu hin on, Kuki society semphat na hi, eiho Thadou speaking ho hi, kilungto tai pan khom uva, Thadou society hi semphat ding le, Kuki society hung kisemphat ding ahi ti hi, igel khom soh kei uva, ta chu, eiho, Thadou chate hi, ilungto tai pan uva, adihlou lai ho jong chu isu diu a, upat naopat chungchang hi nang hoilai hi jongle, eiho, mi tamtah kihel un, eiho la lekha them, doctor ngam kho ho loi tabang. Lekha them tamtah tah, doctorate tamtah inei tauve. Amaho jong toh thei thei kilou a, amaho jong kihou khom uva, hitabang a chu eiho, Thadou society, Kuki society semphat nang hi, ahin gel ho, ahin bol ho hi, eiho mipi ho hin, ijui peh teng ule, society a, jat le nam le kichomna um inte ti hi kasei nom in, achaina Thadou Cultural Festival lolhing tah a ibol doh tau hi, keima chairman a kapan jeh ahipoi, kei imacha kahipoi, imacha kapang jou poi. Tulai jong hi minister a poi jong kaboi uvin, koi koi kikah lha le ham, kamin u hi, ali si te kam ko office kai non nong kam kam lou. Raju Chin Sir pa he nang, Deputy CM pa jong, eiho culture he, angai ta, angai kholou ahipoi le. Koi kaisa minister ho ngan sei jong hethei lou ahi. Hichu, koi pang nam koi kikah lha ding ti hi tension a um soh kei lai ahi. Hiti thu ahin, eiho culture festival ngailut lou nahipon, sorkar a poi behseh ahi. Gel tabang hithei lou hitin gal den. Chin Sir he nang Deputy CM jong le, eiho Thadou culture he agel agel kho hi, i Nemcha toh kei nin hahsa kasei ahi. Ahivang ahithei soh da kisei, akon kon ahithei lou ahi. Sorkar poi che, ti jeng leu hen keiho party sunga minister reshuffle um ding kiti a, ti le langa sul hai to le tho le. Hita hi kiboi doh hi ti hi kahin sei hin tin. Ti jong le, Pathen in phatthei eiboh uvin tin, hitabang Thadou culture hi, Thadou hi, akhantou ding ahi o, Thadou chate khanang hi, Thadou ibol hi, mi phungdouna, mi phungdamna hilou a, phung le chang jousen, Thadou kiti hi koi koi, Thadou hi ham, Thadou lou koi koi ho, Thadou lou, ikihom lou chu Kuki hi. Hiche hi pankhom soh kei teng le, Kuki ha te hi. Tu jong Kuki Inpi, heu tin Kuki Inpi hi ti lai ho, Thadou speak ho sese bol hin. Tu chung chun, yo, Kuki Inpi President Pu Thangsei Haokip ha pen kipui hin. Ana ve leu chun Kuki Inpi a khu, Gangte ho, Simte ho phabep khat ahung jao tan ahi. Chuche chu KSO a jong hi, Gangte, Simte, Paite, Vaiphei, Hmar a kon chan kah hi KSO a hi pang diu hin, Kuki a jong pang diu hin, hiche jouse hat dinga chu, eiho Thadou ho hin chingthei tah a hi, Kuki society semphat dinga hi, Thadou sung hi kisemtup angai e. Ti ho chu, kalunggel phabep khat kasei in, kasei bangin tulai hi, thusei la sai ahi in. Tuna kathusei jong itobang bang kile lou kit ding chu kahe e. Chuche chu hin, thil jouse hi apha lang a sei u tin. Tulai a, ipi ham, WhatsApp, mobile a kithot le le ho hi. Khantou ding le society phat ding bou sei ding u. Hiche lou a, kihel kihel ding ho hi. Mi ho hi thot le le lou ding ti ho hi. Appeal kahin bol ahin. Kipa um tan cha hin, Tongkholam hin, SL Tongkholam Thadou hin, kei jong lekha khat isan hiche, Thadou traditional cultural thugel le jaila ti khat hi tuni hom dom. Hiche sim le hon, eiho jouse dingin, aphat phat chu um tin hiche kichoh soh pen ha sim sim le hon, eiho Thadou te dinga khantou den hin ti ti hi. Kasei hin tin, kasei bangin, kei jong, kajou chana vang chu, kapan hin, comment tamtah chu jao in atin. Tongmang le Ngamthang Thadou pan hi. Bol na tin nom han cha, Molpung ho bol phat kimura poi tia comment pe long tamtah in. Hiche behseh vang chu ahipoi ti kaphondoh nom e. Chun kasei khel lam jongle, nei ngai tun kipah e. Tua lam eivetsah ding uva, Thenjang Youth Club, Tamenglong District, avetsah ding u lam Sagol Kengkhai. Hello. Chunga chungmangpa, loiang kathanna, sapi samang katha a kainin, pi le pu, chun le jo, lomgol chengin eitomin, Jangphon meivang ka-an e, Jangphon meivang ka-an e, Neogol tongdam golgenu somai kimlou ve. Neogol tongdam golgenu somai melmu louva mong theilou nahi le o tangpa. Nei angsen lang kajuning hin chim o, hin chim in. Chunga chungmangpan eichoijin, vangkhojol kathang tai. Jalai Thangdin jong chungmangpan eichoijin, kalom golching toh lungkhat in pheiphung song inge. Lungkhatna pheiphung songte, Jalai Thangdin ahi.